Horas, salam sejahtera, dihita salhukna damang dainang, di bataman na totong madongani, jala mangurupi parnglota. Di bagasa tikyon, adorang so hita tangyon hatani di bata, jumulo mamarsada ni roa hita martanya kita. Di bata nami, di bata nabadia, jala di bata hatuan nami. Di bagasa tikyon, nanaing manangin hatapan ajari mahami asa totok kay mga tusi jalan mangawon hatam di bagasan ulo namin si ganupari muliate Tuhan di bagasan Kristo Jesus martanya kami amen. Hatani di bata nagabijamita na mangulo di hita dia pala partikyanon dienek maisan panurilang Jesaya bidupitu mamuka may sana 10 masuk sa tuai sa plonom omahatan ni Tuhan. Akum nidok Jehovah mandok siya hasongonon. Pangido sa datada diho siya Jehovah di batam. Pangido siya banua toru manang siya banua gijang sahali. Jadi ninna siya ahas dangola mangido asa unak huju ni Jehovah. Jadi nina si Jesaya ua tangiho hamu ali pinopar ni si Daud dang do pesai hamu pauru honjolma do di batakku na yang lujamuna di bahani apala tua sadiri mangalesa datada di hamu idama gabe-gabian masada namar baju jala tubunon sada anak jala bainon nama guarna Immanuel matega do situak ni loba panganonna pai madiboto mabolok ko najat jala mamilit na dinggan ay tagan so diboto dada kidope mabolok ko najat jala mamilit na dinggan tarulang matanohi na nirajaan ni na dua raja hina biaramu ido pajawan damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong dua sifat manang karakter ngelak bata na maol padinggan ahamai sifat na parjolo ima sifat na merasa diri na paling sitong di bagasangol. Bahasa hamidok kosongon. Dihita halak bata na maulan ajara di bagasangol. Alana bahasa merasa imana na paling sitong. Dongan na asing salah. Bahkan meletung penunga salah. Tetak do hita bata kon merasa au do na sitong dongaku na salah. Sifat na padua akon na paling maol padinggano siya kita lak bata ima sifat merasa paling malo so nanggo buha umalo na siya ko ubis do siya ko do akalan na asik molo na dua sifat manang karakter hon dang boy ta uba di bagasan parang lota dang adong haimbaruon naikon dapot di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikyano songo dia karakter ni sada raja Juda imasi Ahas jelasi pak na dua na songo dihita la batak adong di ibana ditiki dipakulingi di bata si Ahas marhite-hite panurirang Jesaya jala dipaingot si Ahas asa totong makaporsay de bata di bagasan ngoluna alay ahado na pinatupan ni si Ahas dangolo ibana porsyeto di bata buasa ala na merasa imana tigordo na diula di bata dangolo imana diajari ala na buasa
merasa ibana paling malo. Takasdo di boto panurirang Yesaya. Sengodia hinamago naneng ro tu parngoluon bangsa Juda. Do tu parngoluon ni si Ahas. Naneng Roma bangsa Aram manaluhon manang menjajah bangsa Juda doho ima bangsa Israel utara. Di bagasan hatahuta, di bagasan nabusisal, Roma di batama pakulingi ibana marhite-hite panorirang Yesaya. Didok ma pangido sadatadda di hosya Jehovah di batam. Pangido sen banua toru, manang sen banua gijang sahai. Lapatan na Ahab. Lapatan na si Ahas tinggal mamilit. Sia dia do dipangido ibana nanaing bahenon mana patupaw ni dibata na mangurupi ibana. Sanggup do dibata patu pasaluknay. Sanggup do dibata patu pahon haluaw ni marhite-hite portibion jala marhite-hite akka perbanua ginjang. Alai ahaduna diulau di si Ahas dan porsia ibana tu dibata. Gabe mangido pangurupit do ibana sia jorma. Sian raja na bolon ima raja Asyur. Dia tong ibana molonunga diurupi raja Asyur ibana. Dan mungkin beboy taluhonon ni raja Aram do raja Israel utara ibana. Haluang neko dapoton di ibana. Dan pidikiri di ibana ada ujungna. Asyur dan boy paluahon. Dan adong portibio na boy paluahon ibana. Holang di batado sa sitong. Ale-ala ibana marpangusaden holang tu diri na sabing. Ibana holang marpangusaden holang tu pikiran na sabing. Haluang na harus na dapoton di ibana. Haluan na harus na dapoton ni bangsa Juda. Gabi dang dapo. Na dapo na hinamago jala hamateto. Hurian na nalonga di bagasa Yesus Kristus. Alenang pesongoni hajul maun ni si Ahas. Totong do di bata makahologi bangsoy. Molotung pe ibana dang olo majalo tadda sa debata. Aleta kasma di pabotohon panurirang Yesaya. Nekoleno di debatado sa tadda. Songon hataridaan debata na madongani parngulon ni Jolmay. Songon sada hataridaan debata na mangalin haluaun tu ganup Jolmay. Maka na didokma tadda na neng lehanon ni debata. Ida maneko gabi-gabi masada na marbaju. Jala tubuh sada anak jala benon nama guarna Immanuel. Imatadana na dibatado hapenang madongani saluhna parngoluon ni Jelmay do ima bangsa Juda. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado na naing botot ta senhata ni dibata na mabakulingi jala patungan haporsyata. Di bagasan minggu apen na paupaton dia pala partikeno. Na parjolo sa hali marhite-hite o jan Immanuel dongat na madebata na nang diajarot tu hita. Asa una kita marpangusadian tu dirita sa diri. Songon na di bagasan buku poda bidutolu ayat 5. Una kamu na marpangusadian tu dirimu na sa diri alay porsia mahamuna tu Jehovah. Marhite-hite jami taon nang ditogion ganup jelma na porsia. Asa unang olo pamalo-malohon, pajago-jagohon merasa diri na paling toho, dua kali na asik. Ale asa anggit manian, diriton di bagasan ngulut ta si gadup pari. Marpangusaden holang tu di batas sabi. Percaya hanya kepada Allah. Ketika engkau dilanda persoalan, maka satu-satunya sumber pertolongan dan keselamatan kita hanya Allah. Maka kita diajak
Jangan pernah meniru karakter daripada Ahas, tetapi kita harus meniru karakter daripada Yesaya, karakter orang-orang benar, karakter orang-orang yang mau diubahkan oleh Tuhan. Karena kita harus percaya di atas langit masih ada langit. Karena kita harus percaya bahwa sumber satu-satunya keselamatan hanya daripada Tuhan Allah, Immanuel, yang beserta dengan kita. Itu yang pertama, iman na percolo. Na paduahon, nenolonga di bagasa Tuhan. Marhite-hite ata ni di batahon, na yang diajar waktu hita ganut marsada-sada. Ia haluaon ima holang siya di batasapi. Gudang do hita. Sata etong dirita buy paluaw kita. Gudang do hita. Sata etong pabahinat na buy paluaw kita. Alay marhite-hite jami taon di paingot do hita. Dang pabahinang mo na bebek kumaluwa. Dang haburjong mo. Dang siyadongan mo. Alay aha. Alay di batasan diri. Debatado manongos Yesus Kristus gabidongata. Debatado mangalay Yesus Kristus na nang paluahok kita. Maka lewat minggu apen na paupatonon. Dito giyok kita. Asa totong mabayin debata gabidongata. Asa marhite-hite na debata gabidongata. Haluaon. Aka nauli na dinggan. Gabidapo tadi bagasang ulit ta si gadopare. Molunung nga debata dongata. Isi be alota danga dong be manginang. Akalas ni roha nama naik ko jarot tadi bagasa ngulut ta sigaro pare. Napataluhon marhite-hite hata ni bataon nang takas di pasahat tu hita ganuk marsada-sada asa olo hita diajari. Olo hita diajari di bagasa Tuhan, olo hita diajari di bagasan parngoluon. Asa boha, asa marhite-hite na olo hita diajari. Adong akka hinauli akka hinadinggan. Naik ko dapot tadi bagasa mulut ta sigan o pare. Amanginang hurian ni Tuhan. Ikubudo hita. Majalo masukan sina kadumata. Baik inata majalo masukan sen amata. Baik amata mabegi masukan sen inata. Jangan pernah merasa bahwa kita sudah tahu semuanya. Alay marhite-hite jami taon nang dipaygot kita. Songod dia di bata na totoo makaulog kita. Songod dia di bata na mangajari kita manugyok kita. Manada salut na lomunirohan ni di bata. Manada salut na kadalan ni di bata. Gudang behida mago. Na naing patupaw ni halak tu hita. Alay anggo debata tabain gabidungata. Dang boy hinamagoy ro mga ronggong parngolota. Akan nadinggan akan nauli do. Na naing bayenon ni debata tu hita. Nang pemungkin ale-ale tamora. Nang pemungkin akadungata sangap. Ale dang boy sangap do hamora dinasida. Patupahon na dingga di bagasang mulut. Orang di batasan bingno. Maka dengarkan Tuhan. Dengarkan para pemberita. Mau engkau diubahkan, mau engkau diajari dalam kehidupanmu. Supaya apa? Supaya karakter Kristus benar-benar nyata di dalam hidupmu. Dapat pudi sahali damang dainang. Adong masada carita. Adong masada keluarga. Di bagasan parngulu di keluargaon. Dinggado sa sitong na mata berjudo amato mangululaw na. Inatop pe berjudo mangululaw na. Alay dang tubuh hadami di tonga-tonga di rumah tangga. Holang na marbaday. Holang na marbaday. Di sadatiki dung magudang yang akunay. Di rimang-rimang ima. Do na salah. Tu bapakku doho omakon.
Bapakku bertanggung jawab do, omakku be bertanggung jawab do. Dung di parwahon ni ma anak konon di bereng ma. Ternyata sada do haurangan dinasida. Amat ton ala bertanggung jawab imana ge bidang olo mabigi masukan. Ina top besone. Ala bertanggung jawab imana ge merasa dirina paling toho. Ujungna aha. Hurang dingga di keluarga. Nah kita pe manginang nenlonga di bagasa Tuhan. Tung pedenggang ngolutta. Alai anggo hita totong holang merasa tigor di bagasan parngoluan. Orang lain salah. Maka tidak akan pernah ada kedamaian di dalam kehidupan. Tidak akan pernah ada sukacita di dalam kehidupan. Maka supaya kita mendapatkan sukacita, supaya kita mempraktekkan bahwa Immanuel manang debata gabidongata olo hita mabigi masukan manang set isipe. Una kita merasa diri paling tigor. Nasa jolma na merasa diri na berdosa. Ido na makilala debata madungani panggulona. Nah kita pe rumah tangga tape tabay ma debata gabidongata di bagasan parngolota. Marhite aha olo hita manangir debata, jala olo hita diajari, jala narumikot, maka nguluh debata di bagasa ngulut ta sigado pare. Amen. Martanya kita. Moliate mau sobaruhan nami tuho ale Tuhan, didenggan di basam na totong dilihom tu bagasa ngulu nami. Nunga taruli hami, marhite-hite hatam dia pala partikenon. Ajari mahami tutu asa olo, marpangusa den holang tuho sabing asa dapot nami hatwa di bagasan ngolu nami sigaro pare. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan memasu-masu kita.